kakek namanya kel. Pada ngono ki jagung. Ya Allah. Kalau lagi gendong dari siji deh. Sing udah tanduran melas. Ya Allah, nyolong ketek. Enak nomor nyolongi. Buset. Wah, nyolongi jagung. Bosor ke. Ketek. Kalau kau seneng nyolongi jagung. Ya. Kalau tetap Ya Allah, ketek. Kayak rasa nandurem semua hari hari motes sih. Orang supaya rasa nandurem. nggak masuk sejewa. Kayaknya mula kan. Monyet. Pada ngau panasan monyet teh. Masih panas. Wes. Ya Allah, ya Allah. Sini monyet, oke deh. Udah Melayu.